E te iwi, koinei te rā whakamutunga o te whakataetae manu kōrero o te motu i Houhou Piko i Tūranga, ko ngā kauae raro reo Māori me ngā māngai reo Pākehā kua taupori i te atamira mō te katoa o tēnei rā. Kua tae ki te wā e tītarihia ai ngā taonga ki te hunga i toa, ā, kei reira a Rapaera Tāwhai e tatari mai ana. Rapaera! Āe Scotty, kāre anō kia tīmata te wā tuku taonga, ā, heoi ākuanei ka tīmata e whakarite ana te atamira i tēnei wā tonu nei. Heoi kia hoki ki te kaupapa o te rā, ko tētahi o ngā kaupapa nui i kauhautia i tēnei rā tonu nei ko te reo o te rangatahi, ā, e tika ana, e hē ana rānei, ki te hē nō wai kē te hē. Nō reira i puta i au tērā o ngā pātai, i whakaputa i au tērā o ngā pātai, ā, ki te nuinga, ki ētahi he taipakeke, ki ētahi he tauira, mō rātou whakaaro ki tēnei take. Āe, kei te ora tonu te reo o te rangatahi nā te mea kei te tū tonu mai te kapa haka, ngā whakataetae manu kōrero, ā, ko tātou rangatahi mā, mātou rangatahi mā, kei te akiaki i ō tātou mātua kia ū ki te reo, kia, āe, kōrerotia i te reo. He reo rerekē, he reo nō tō rātou ao, nō tō tātou ao me kī. Ā, he, i rerekē, ka taea pea te kī, i rerekē te, te, ngā hangarau a ō tātou koroua i waia, i, i waia te reo ki tērā momo ao, ki tērā momo hangarau i tēnei rā. Ko nā hangarau o nāianei, he rerekē, nō reira ka mahi tātou ki te kimi i tētahi reo e hāngai ai ki te ao o tātou, o tātou, o te rangatahi, o tātou e noho nei tātou i roto i tēnei ao. Ki ōku nei whakaaro, ko te āhua o te reo o te rangatahi ēnei rā, kei te ora, ki ōku nei whakaaro ko te mea nui, kei te kōrerohia e tātou te rangatahi ia rā, ia rā, koira kē te mea nui. Kia ngana ki te whakarauora anō i tō tātou reo Māori. E tautoko ana au i ngā whakaaro kua puta i ngā kaikōrero, ā, e mārama ana te kite kua rangahauhia ō rātou kōrero i mua i te taenga mai, ā, te ātaahua o ngā kōrero kua puta. Nō reira mai i ērā toa o nāianei ki tēnei toa o mua, arā, a Whitiaua Black, toa whakaihuwaka o te wāhanga o Pei Te Hurunui i te tau 2003, mā whā anō hoki. Ā, tēnā koe. Ā, tēnā koe te whanaunga. Tēnā koe. Nō reira, i konei koe e mātaki ana i ngā taiohi, inā rā e rua kua pahure nei, he aha ō whakaaro? Ā, mīharo ana au ki te, ki te tū a te rangatahi, ā, kāore rātou i ruku hōhonu ki te puna o, o te whakaaro, ā, Hāngai ngā kōrero a ki te ao e noho nei rātou i ēnei rā, nō reira, ā, mīharo ana, nā, ka mihi ka tika ki a rātou. Nō reira, ko, ko te pātai nui, ko tētahi o ngā kaupapa nui i kōrerotia, i kauhautia i te rā nei, ko te reo o te taiohi. Ā, ō whakaaro ki te reo o nāianei, kei te eke, kei te aha rānei? Ia, kei te tino ora te reo ki ahau iti nei, heoi anō, ā, i kite tātou i te kaikōrero whakamutunga, whakamutuna nō, nō Ōtaki, ā, mīharo ki ahau ana kōrero ko Te Ākauroa pea tana ingoa. Ka pai, ko koe tētahi o ngā toa o mua. Ā, tēnā whāki mai ki te motu, he aha nā whakariterite, he aha ngā mahi ka mahia i mua i te tū ki ngā whakataetae ā-motu? Ā, ko te kōrero i te reo i te kāinga, i te marae, ki ō hoa, mātou, mātou o te wā kāinga e kaha ki te, ki te kōrero i te reo ki a tātou anō. Ā, koira noho pea te, te tino rautaki, e kōrero i te reo Māori ao ana mai, pō ana mai. Ka pai, ki ō whakaaro i, i kite au i, i ngā taiohi e kōrero ana i runa i te atamira, me te aha i āhua, ā, i āhua hōhonu tonu tā rātou ruku ki ngā kaupapa, kāre i kitea te taha ngahau, te taha, ā, whakangahau. Ki ō whakaaro, ka kitea me whakahoki mai rānei i tērā āhuatanga? Ea, me hāngai ki te kaupapa, mēnā ka taea te whakangahau i te kaupapa, ka tika kia rukuhia ki roto i te, te, ngā kōrero hīanga, heoi anō, ā, ētahi o rātou i, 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 i huri ki tērā āhuatanga. Ka pai, tēnā koe Whitiaua i ēnā kōrero. Ā, i tēnei wā te āhua nei kei te tīmata te wā tuku taonga, nō reira, ka noho au, ka mātaki, ka hoki atu ki a koe Scotty.